على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال رحمه الله: فإن قلت فهل من دواء ينتفع به في صرف القلب عن الركون إلى الأسباب الظاهرة وحسن الظن بالله تعالى في تيسير الأسباب الخفية؟ فأقول: نعم. هو أن تعرف أن سوء الظن تلقين الشيطان، وحسن الظن تلقين الله. Jika ada pertanyaan, adakah obat yang paling mujarab untuk maarahkan hati kepada sabab-sabab yang samar pada datangnya rizki, sehingga berpalinglah hati dan pikiran daripada memandang sabab yang zahir, dan supaya hati baik sangka kepada Allah, jangan menyangka jahat. Ini pertanyaannya. Maka jawabannya ada, yaitu bahwa engkau lebih dahulu meyakinkan bahwa jahat sangka itu adalah pelajaran pendidikan daripada syaitan. Adapun baik sangka itu pendidikan pelajaran daripada Tuhan. قال الله تعالى: الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا. Dalilnya dalam Al-Quran bahwa syaitan itu selalu menggoda-goda hati kita sifat kapakiran. Ujarnya si syaitan, ikam ini sifat pakir, jangan kada bacari. Apabila pakolehan, jangan dibariakan. Itu syaitan nang malajari. Adapun Allah Ta'ala menyuruh kita supaya berpegang kepada Sidin. Adapun Allah Ta'ala menyuruh kita supaya berpegang kepada Sidin, baik sangka kepada Sidin. Selama ada umur, ada aja rezeki, jalannya banyak aja, walaupun kadada usaha yang nampak. Buktinya kanak-kanak selama dalam parut. Bahkan buktinya kayu-kayu ulin, lamak-lamak, tinggi-tinggi di dalam hutan. Kawa aja Tuhan memberi makani lawan banyu. Ya kah? Biar kada banyu hujan, tapi ambun. Ada aja, hidup aja inya. Dan apabila orang itu baik sangka lawan Allah, Allah Ta'ala itu memberi rezeki dengan jalan nang kada dikira-kira, artinya kada dilihat oleh mata jalannya tah. Dan Allah Ta'ala maampuni lawan urang itu. فإن الإنسان بطبعه مسبوق بسماع تخويف الشيطان. Manusia-manusia itu lamun secara tabiatnya manusia suka dengan mendangari ancaman-ancaman daripada syaitan tadi. Ini umumnya tabiat manusia, yaitu takutan kasusahan. Nah, ولذلك قيل الشفيع بسوء الظن مولع. Bermula orang-orang yang syafiq, ya kan, asy-syafiq jua kan? Bisu'iz zanni muwalla'un. Bermula orang-orang yang sayang dengan nafsunya itu dengan jahat sangka kepada Allah nang paling dicintainya. Pahamlah? Urang nang jahat sangka kepada Allah nang dicintainya itu adalah urang nang paling sayang lawan nafsunya, itu urang jahat sangka dengan Allah. Wa idzandhamma ilaihil jubnu wa dha'ful qalbi wa musyahadatul mutakallimin 'alal asbabidz dhahirah wal ba'itsina 'alaiha ghalaba su'udz dhanni wa batalat tawakkul bil kulliyah. Lamun urang nang sudah mandangarakan ancamannya setan tadi, yaitu nang ujar setan nyawa ini pakir, ya kan? Jangan kada bausaha lalu. Lamun sudah taoleh kena jangan dibariakan, simpani aja. Bacampur pulang nang itu, ember setan itu dicampuri pulang dengan sifat jubni, artinya panakut, dan dhaifnya hati dicampuri pulang dengan bakawal lawan urang-urang nang ahli sabab zahir. Napa ada jahat sangkanya dengan Tuhan itu meningkat kekuatannya dan batal sama sekali tawakalnya. Bal ru'yatur rizqi minal asbabil khafiyah aidan tubtilut tawakkul. Jangankan artinya sabab nang nampak, sabab nang samar aja. Apabila kita memandang kepada sabab itu, itu pun merusak tawakal jua. Sabab itu adalah masih bergantung kepada ghairillah jua lagi. Paham kah? Bertentangan lawan tawakal tadi. Bukan mintu kalu sudah dibicarakan beberapa panjang bicaranya, bahwasanya seluruh makhluk sifatnya dhaif. Ya kan? Baik makhluk itu sabab nang nyata, ya kan? Atawa sabab nang kada nyata, ngarannya makhluk, samunyaannya dhaif. Ada Allah Ta'ala nang kuat kuasa. Tinggal lagi di sini ke mana kita percaya. Kepercayaan itu adalah hasil daripada baik sangka. Apabila kita baik sangka kepada Allah, nah, percaya kepada Allah, lalu bapegangnya kepada Allah, malapas hati tadi kepada sabab tadi, sama ada sabab nang zahir maupun sabab nang samar. Faqad hukiya an abidin annahu akafa fi masjidin wa lam yakun lahu ma'lum. Ada seorang yang sudah gawiannya itu ibadat saja lagi, sibuk dengan ibadat saja. Lalu orang ini iktikaf dalam masjid dan tidak ada baginya gaji. Maklum tu gaji. Faqala lahul imam, maka berkata baginya imam masjid. Imam masjid itu siapa ngaran sidin kada tahu. Ujar imam, "Law ihtasabta lakana afdala laka." Eh nang, jaka ikam ne bausaha, niscaya lebih afdal daripada ikam di dalam masjid sini aja. Falam yujibhu, maka kada menjawab si abid ini. Hatta a'ada alaihi salasan, sampai tiga kali bulik imam bapander. Faqala fir rabi'ah, yang keempat dijawabnya, "Yahudiyyun fi jiwaril masjid, Qad dhamana li kulla yaumin raghifain. Ada seorang Yahudi parak lawan masjid ini rumahnya, mambari ulun saban harinya dua bigi roti. Faqala, "In kana shadiqan fi dhamani, fa uqufuka fil masjid khairun laka." Lamun Yahudi itu kada manyalahi janjinya, tetap aja inya manjamin pabila sahari dua bigi roti, bagus aja ikam baibadat aja lagi. Bahasa kitanya, lamun sudah ada aja nang manjamin masalah makanan, kada tasalah kita itu baibadat aja lagi, kada bacari lagi itu kada tasalah, sebab ada nang manjamin sudah. Faqala, "Ya hadza, law lam takun imaman taqifu baina yadayillah bainal ibad ma'a hadzan naqsi fit tauhid, kana khairan laka." Maka ujar si nang paibadat tadi, "Hai imam, jikalau pian ne kada jadi imam di langgar sini, lalu pian bacari, tabagus bacari daripada jadi imam." Kanapa? Karena pian itu jadi imam maunting gajihan sabulan sakian. Pengeluaran untuk imam sekian, bilal sekian, tukang sasapu sekian. Idz faddalta wa'da Yahudiyyin ala dhamanillahi ta'ala birizqi. Karena bahwasanya Allah, ya kan? Karena bahwasanya engkau malabihakan janjinya Yahudi daripada janjinya Allah. Qala imamul masjid li ba'dil musallin, "Min aina ta'kul?" Ada lagi satu kisah. Imam masjid bapander lawan urang nang jadi makmum seikung. "Min aina ta'kul?" Ikam makan pakolehan di mana? Faqala, "Ya syekh, isbir hatta u'ida salah allati sallaituha khalfak." Hadang, tunggui dulu jawabannya, ulun handak mangodo sumbahyang nang bakas maikut pian tadi. Basa ulun sumbahyang sarongonan labih, lebih baik ulun sumbahyang sarongonan daripada maikut sampian. Summa ujibuk, atau ujibak kabarnya, lamunnya atap. Wa yanfa' fi husni dhanni bi maji'ir rizqi min fadlillahi ta'ala bi wasitatil asbabil khafiyah an tasma'al hikayat allati fiha ajaibu sun'illahi ta'ala fi wusulil rizqi ila sahibi. Supaya kita itu baik sangka kepada Allah, tiap-tiap Allah Ta'ala maadaakan, pasti sidin maongkosi. Lurungnya itu banyak banar. Supaya kita baik sangka dengan Allah, yaitu obatnya rancak-rancak mendangar kisah-kisah nang di dalamnya keajaiban perbuatan Tuhan terhadap urang-urang nang kada bisi usaha tapi sugih haja. Wa fiha ajaib, fahuwa Allahu ta'ala fi ihlaki amwalit tujjar wal aghniya wa qatlihim ju'an. Nang kadua, rancak-rancak pulang mandangar kisah urang-urang nang sugih-sugih, banyak haja nang mati kalaparan. Hah? Iya kan? Tabalik artinya lah. Nah, pabila rancak mandangar kisah nang dua tadi, apalagi kita itu kada mandangar kisah lagi, dasar manamuni. Nah, itulah supaya kita mau tawakal kepada Allah. Kama ruwiya an Hudzaifah al-Mur'isi, wa qad kana lahu khadamun, khadama Ibrahim bin Adham. Faqila lahu ma a'jaba ma ra'aita minhu. Ada seseorang namanya Huzaifah. Berkhaddam lawan Ibrahim bin Adham. Lalu urang batakun lawannya, Huzaifah, "Hai Huzaifah, apa nang paling ganjil salama ikam jadi khaddam lawan sidin tu, nang ganjil lawan sidin tu napa?" Faqala, ujarnya Huzaifah, "Baqina fi tariqi Makkah ayyaman lam najid ta'aman." Kami badua, Ibrahim bin Adham, berada di jalan untuk ke Makkah, masih di tangah jalan. Babarapa hari kadada makanan. Summa dakhalna Kufah. Kamudian kami masuk ka nageri yang diberi nama Kufah. Fa'awaina ila masjidin kharabin. Maka kami itu singgah di dalam masjid nang kada lagi dipakai urang. Fanadhara ilayya Ibrahim, lalu menengok kepadaku Ibrahim. Wa qala, lalu berkata, "Ya Huzaifah, ara bikal ju'a." Palihatku ikam ni pinanya kalaparan sakolah. Faqultu, "Huwa ma ra'a syekh." Pas banar nang ujar pian nitu. Faqala, "Alayya bidawatin wa qirtas." Coba pang ikam ambilakan kartas lawan petelot. Faji'tu bihi, maka aku datang mambawanya. Fakataba, lalu manulis Ibrahim, "Bismillahirrahmanirrahim. Antal maqsud ilaihi bi kulli hal, wal musyaru ilaihi bi kulli ma'niyin." Bismillahirrahmanirrahim. Barmula Engkau jualah nang dimaksud setiap apa hal. Sampian jualah nang dituju dengan tiap-tiap isyarat. Wa kataba syi'ran, lalu pulang menulis syair. Ana hamidun, ana syakirun, ana dzakirun, ana ja'i'un, ana dha'i'un, ana ari. Hiya sittatun wa ana dhami-nu li nisfiha, fakunidh dhami-na li nisfiha ya bari. Mad'i li ghairika lahbu narin khudtuha, fa ajir abidaka min dukhulin nari. Mustaf'ilun fa'ilun. Bahar Basit. Ana hamidun, aku seorang yang mengucap pujian. Ana syakirun, aku seorang yang bersyukur. Ana dzakirun, aku seorang yang mengingat. Ana ja'i'un. Nang tiga tadi sudah bagus, ini mah memuji, bersyukur, berzikir. Ada lagi tiga. Ulun kalaparan. Ana dha'i'un. Ulun ini nah kada sampai ke tujuan. Masih di tengah jalan. Ana ari. Ulun bisi tapih salambarannya. Nang anam nitu saparu ulun kawa aja, yaitu mamuji, syukur, dan berzikir. Saparu kawa. Nah, masalah nang saparunya ni kalaparan, ya kan? Lawan kada sampai di tujuan, lawan bapakaian salambar ni. Fakunidh dhami-na li nisfiha ya bari. Sampian ja pun nang manulunginya. Jadi saparu sorong. Mad'i li ghairika lahbu narin khudtuha. Lamun ulun mamuji urang lain dari pian, sama lawan mamakan bara api sambil bakunyung di dalam bara. Fa ajir abidaka min dukhulin nari. Selamatkanlah hamba Engkau daripada masuk bara neraka. Tuntung manulis nitu, summa dafa'a ilayya riq'ata, lalu ia menyerahkan kepadaku surat tadi. فقال: اخرج ولا تعلق قلبك بغير الله تعالى، وارفع الرفعة إلى أول من يلقاك. Eh, Huzaifah, kaluar ikam dari masjid nang buruk ngini. Bawa surat ini. Siapa nang tadapat lawan ikam tatambaian, unjuk surat ngitu. فخرجت, maka aku kaluar mambawa surat. فأول من لقيني كان رجلا على بغلة. Nang tatambaian badapat aku seorang laki-laki di atas tunggangan bagol. فناولته الرقعة, aku unjuk itu surat. فأخذها, lalu diambilnya. فلما وقف عليها بكى, limbah inya mambaca nitu tatangis. وقال: ما فعل صاحب هذه الرقعة؟ Kasian nang bisi tulisan ini. فقلت: هو في المسجد الفلاني. Pian tahukah nang maulah surat ini di masjid itu nah? Padahakan masjid nang rusak tadi. فدفع إلي صرة فيها 600 دينار. Maka seseorang laki-laki tadi nang di atas bagol minta unjukakan duit sakadut nang isinya dihitung 600 paun amas. ثم لقيت رجلا آخر فسألته عن راكب البغلة. Lalu aku tadapat urang lain daripada nang tadi. Aku takuni siapa nang batunggang di bagol itu siapa. فقال, ujarnya, هذا نصراني, itu urang Kristen. فجئت إلى إبراهيم وأخبرته بالقصة. Lalu aku datang ke masjid tadi, ya kan? Padahakan kisah nang terjadi. فقال: لا تمسها فإنه يجيء الساعة. Eh, jangan dulu diguna-gunaakan duit ngini. Satumat lagi urang Nasrani nang tadi nang mambari duit nih akan datang kamari. فلما كان بعد ساعة, sasudah kurang lebih sejam, دخل النصراني, dasar datang Nasrani tadi. وأكب على رأس إبراهيم يقبله, langsung mengucup dahinya Ibrahim bin Adham. وأسلم, membaca dua kalimat syahadat. قال أبو يعقوب الأقطع البصري: جئت مرة بالحرم 10 أيام فوجدت ضعفا فحدثتني نفسي بالخروج فخرجت إلى الوادي لعلي أجد شيئا يسكن ضعفي. Aku, ujar Abu Yakub, lapar satu kali di Makkah. Sudah 10 hari 10 malam, maka lamah uratku. Lalu nafsuku bapikir, handak kaluar haja sudah dari Masjidil Haram. Kaluar aku manuju akan wadi. Artinya itu wadi itu kalinya nang artinya wadi sapat pang. Ini jurang Wadi Fatmah nang di Makkah dah. لعلي أجد شيئا يسكن ضعفي. Kalau ada kokolehan makanan nang supaya ampih lamah urat nih. فرأيت سرجمة مطروحة. Sakali aku tadapat akan سرجمة مطروحة, sabuku singkuang مطروحة nang sudah dibuang urang. Singkuang, tahu lo singkuang? Singkuang nang wayah urang mamancok. Singkuang kawa gumbili. فأخذتها, aku ambil. فوجدت في قلبي منها وحشة. Maka di hati itu kada tenang, di hati ini kada tenang. Wa ka'anna qailan yaqul, ju'ta 10 ayyam wa akhiruhu yakun hadduka sarjamatan mutaghayyiratan. Lalu seakan-akan ada urang nang mamanderi, ikam kalaparan 10 hari, akhirnya upahannya adalah satu biji singkuang nang sudah handak buruk jua. Faramaitu biha, maka kada jadi aku mamakan singkuang, aku hamputakan. Wa dakhaltul masjid, di situ ada masjid, masuk aku ke dalam masjid. Wa qa'adtu, duduk aku. Fa idza ana birajulin a'jami, maka ada laki-lakinya bukan Arab. Qad aqbala, hanyar masuk ke masjid. Hatta jalasa baina yadayya, duduklah ia di hadapanku. Wa wada'a qimratan, lalu inya maandak di hadapanku qimrah, seperti kitab, kitab seperti. Wa qala, ujarnya, hadzihi lak. Nah, ini nang seperti ini aku bariakan lawan ikam. Urang kalaparan dibari kitab. Lah. Faqultu, kaifa khassastani biha? Kanapa jar pian ni maunjuk lawan ulun nang ini? Qala, i'lam anna kunna fil bahr mundhu 10 ayyam wa asyrafat as-safinah 'alal gharaq, fanadhartu in khallasani Allahu ta'ala an atasaddaqa bihadza 'ala awwali man yaqa'u 'ala basari minal mujawirin. Ikam tahu kah kisahku? Aku ini balayar mamakai kapal banyu 10 malam, dan kapal itu sudah handak banar, sudah tinggalam. Lalu aku banazar, lamun salamat, aku handak mambariakan peti kitab ini lawan urang nang tatambaian tadapat. Wa anta awwalu man laqitu, ya ikam urangnya nang tatambaian tadapat. Faqultu, lalu aku batakun, iftahha, bukaakan pang. Napa isinya? Bukhari kah napa? Fafatahaha, dibukaakannya. Fa idza fiha samidun misri wa luzun maksurun wa sukkarun ki'abun. Kalinya isinya kadanya kitab pang. Isinya samidun misriyun, gandum nang kaluaran Mesir. Wa luzun, dan nyiur, maksurun, nang sudah bakupas, wa sukkarun ki'abun, dan gula nang sabigi bapa basagi ampat, gula sagi ampat. Faqabadtu qabdatan min dza wa qabdatan min dza. Lalu aku ambil sejumput nang ini, sejumput nang ini, sejumput nang ini. Ya kan? Gandumnya sedikit, ya kan? Napa, nyiur sedikit, gula habang sedikit. Limbah itu, wa qultu, ruddal baqiya ila ashabik hadiyah minni ilaikum, wa qad qabiltuha. Artinya, sudah aku terima, aku harap sisanya ini bagi-bagiakan pulang lawan kawan ikam. Kan sudah tuntung ngajar. Wa qad qabiltu, summa qultu bi nafsi, lalu aku bagaletek di hati. Rizquka yasil ilaik min 10 ayyam wa anta tatlubu minal wadi. Rezeki ikam datang aja kepada ikam sesudah 10 hari. Ikam mencarinya sampai kepada jurang tadi. Kalam Amsal Ad-Dinauri, Dinauri. Dingawri mamsat. Kana alayya dainun fastaghala qalbi bisababih. Aku bisi utang, maka kadada di hatiku selain daripada mamikirakan utang itu aja. Fara'aitu fin naum ka'anna qailan yaqul, ya bakhil, akhadta alaina hadzal miqdar minad dain, khudh alaikal akhadh wa alainal ata. Lalu aku taguring, bamimpi ada urang mamanderi aku, hai seorang yang bakhil, engkau sudah membikin atas kami akan ini takdir daripada utang, maka ambil atasmu akan janji itu, dan kami pasti akan membari kamu. Ujar suara di dalam mimpi. Pahamlah? Nya mintu kalau kita di dalam parut, di dalam rahim ibu, kita bajanji sudah. Di antara janji kita, ujar Tuhan melewat malaikat, maukah nyawa rezeki nyawa nah datang kena sekian aja, lurungnya lurung si anu, inggih. Maukah umur nyawa sekian aja, limbah itu habis, inggih. Maukah nyawa pada tanggal anu, bulan anu, tahun anu kena garing nyawa, sekian kena bulannya garing nyawa, lalu baik, inggih. Komplit semunyaannya inggih. Mun yang inggih semunyaan mau jadi manusia kaluar di parut. Jadi nang limbahnya kaluar di parut itu, napa nang terjadi itu janji asal waktu dalam parut. Ya kapada diinggihakan sabuting aja kada diinggih, ulun indah, ya nang kaguguran. Ada kada urang kaguguran nang kada mau jadi anak. Sabab inya satu nang kada sanggup. Jadi kalau sudah hidup nang kaini, artinya sanggup maju pantar, mundur. Nah, itu. Maju tak gentar, ujarnya jentralala. Maju tak gentar. Kalau sudah nang kaini, sudah tainggih puni, ya kata, jadi jangan disalahi lagi, sudah tainggih puni sudah. Nang kaini keadaan sudah inggih puni nang 10 hari kada sing makanan, nah. Sudah bainggih pun waktu di parut uma. Nah, jadi janganlah ikam malupakan janji ikam bainggih tadi. Dan kami pasti mambari lawan ikam. Ujar di dalam mimpi. Fama hasabtu ba'da dzalika baqqalan wala qassaban wala ghairahuma. Maka aku kada lagi maingat-ingatakan sasudah itu akan baqqalan tukang sayur, wala qassaban tukang napa? Tukang? Hah? Nah, tukang apa qassab? Tukang apa? Tukang anu paring dan yang lain-lainnya. Nah, itu. Wa haka an Bannan al-Hammal, qala kuntu fi tariqi Makkah aji'u min Misra wa ma'i zadun. Faja'atni imra'atun wa qalat li, ya Bannan, ya Bannan, anta hammal tahmilu ala dhahrik az-zad wa tatawahham annahu la yarzuquka. Qala faramaitu bizadi summa ata alayya salasun lam akul. Fawajadtu khalkhalan fit tariq. Nah, ini pula ada seseorang bernama Bannan, gawiannya adalah menaikakan, menurunakan barang. Nah, menurunakan dari motor, menaikakan ke toko, tukang angkut barang. Lalu inya baucap, aku di jalan Mekah, mulai di Mesir, membawa sangu. Datang bini-bini, ujar nang bini-bini ini, hai Bannan, ikam ini membawa di atas belakang ikam sangu. Apakah ikam kada percaya bahwa Tuhan nang memberi rezeki? Lalu aku sadar, aku hampusakan. Aku hampusakan sangu tadi. Limbah itu 3 hari kada nang dimakan. Lalu terdapat galang batis sebuting. Nah, di jalan itu ada galang batis sebuting. Galang batis. Faqultu fi nafsi, ahmiluhu hatta yaji sahibuh. Ambil ja dulu nini. Sambil ai bedadangar siapa nang ampunnya. Diunjuk kalu ada perolehan persennya. Farubbama yu'tini syai'an fa aruddahu alaihi, ya Allah. Fa idza ana bi tilkal mar'ah, sakalinya aku tadapat wan bini-bini nang tadi jua pulang. Faqalat li, anta tajir. Eh, Hammar, banar ikam ini pakoleh apa, galang batis, lalu ikam simpani. Niat di hati ikam, pabila tadapat nang ampunnya, hanyar diunjuk, kalu ada kena imbalannya. Jadi ikam ni ngarannya badagang. Jadi tadapatan bini-bini nang kasat. Mana sudah 3 hari kada makan, haram ini pulang tambahannya. Fa taqulu asa yaji sahibuhu fa akhudhu minhu syai'an, thumma ramat li syai'an minad darahim. Lalu si bini-bini tadi lah mambari lawan diaku, tapi kada baunjuk, dihamputakannya aja. Lalu aku dihamputnya. Nah, apa nang dihamputnya lawan diaku? Duit sakadut dirham. Wa qalat, ujar si bini-bini nang kasat tadi, anfiqha faqtafaitu biha ila qaribin Makkah. Eh, nah, nah, ini aja nah, gasan ongkos. Lalu aku gunaakan sehingga sampai ke parak Makkah. Wa hukiya anna bannanan ihtaja ila jariyah takhdimuhu, fambasata ila ikhwanihi fajama'u lahu samanaha, wa qalu huwadha yaji'un nafir fanashtari ma yuwafiq. Dihikayatkan bahwa bannan nang tadi memerlukan seorang jariah nang cagar jadi hadam. Lalu inya balamah tamah lawan kawan-kawannya. Lalu mereka itu, kawan-kawannya, mangumpulakan akan duit gasan manukar jariah tadi. Ujar kakawanannya, huwadha yaji'un nafir fanashtari ma yuwafiq. Nah, apabila datang jamaah dagang, kena kita manukar jariah nang cocok. Falamma warada nafir, datang rombongan dagang, ijtama'a ra'yuhum ala wahidah. Lalu sapakat pikiran mereka mamilih saikung jariah. Wa qala innaha tasluhu lahu. Ini cocok lawan si bannan. Faqala li sahibiha, bikam hadhihi, barapa harganya jariah ini? Qala innaha laysat lil bai', ini jariah kada dijual. Fa'alahhu alaihi, maka mereka itu memaksa supaya dijual. Faqala innaha li Bannan an Hammar. Ujar si nang mambawaakan jariah tadi, ini jariah bukan untuk dijual, tetapi ini untuk dibariakan hadiah kapada Bannan Al-Hammar. Nah, pere, pere sakalinya. Kakawalan sudah mangumpulakan sedikit sorang. Sakali urang kada manjual, bapaksaan kakawalan nak nukar. Ujar si nang mambawakan jariah, ini sudah ada nang ampunnya. Itulah artinya apa? Hikmah daripada Tuhan Subhanahu wa Ta'ala. Ahdatha ilaihi imra'atun min Samarqandi. Fahumilat ila Bannana wa dzakarat lahul qissah. Qila kana fi zamanil awwal rajulun fi safarin wa ma'ahu qursun. Faqala in akaltuhu mittu. Fawakkala Allah azza wa jalla bihi malakan. Faqala in akalahu, ya kan, farzuqhu, wa in lam ya'kulhu fala tu'tihi ghairah. Falam yazalil qursu ma'ahu ila an mata wa lam ya'kulhu wa baqiyal qursu indahu. Di zaman dahulu seorang laki-laki balayar mambawa sapotong roti. Lalu inya baucap, "Lamun aku makan roti nitu, aku mati." Maka Allah mautus malaikat kepadanya. Ujarnya malaikat ini menyampaiakan pasan, lamun inya mamakan, maka aku nang mambari rezekinya. Lamun inya kada mamakan, jangan dibari nang lain. Maka senantiasalah sepotong roti tadi di tangannya sampai tagat matanya, artinya mati. Nah, ya kalo, lamunnya dasar rezeki kita, tamakan aja tah. Lamunnya dasar kada rezeki kita, nang sudah dalam parut muak, muak. Nya dasar kada rezeki kita, tamuak. Qala Abu Sa'id Al-Kharraz, dakhaltul bariyah bi Barizabin, fa asabatni faqatun, fa ra'aitul marhalah min ba'id, fasarartu bi an wasaltu, summa fakkartu fi nafsi anni sakantu wa tawakaltu ala ghairihi, wa alaitu alla adkhulal marhalah illa in uhmala ilaiha. Ada lagi Abu Sa'id Al-Kharraz baucap, aku masuk ka satu desa kada mambawa sangu, maka aku mandapat kalaparan. Aku lihati di tunggangan, dari jauh ada tunggangan. Artinya jauh-jauh tu ada urang batunggangan. Kalihatan leh aku, lalu aku ni senang hati. Artinya aku cagarnya sampai nih. Samudian bapikir aku bahwa aku ini kan sudah tenang dan aku kanapa jadi batawakal ka lain. Lalu aku basumpah dengan kada mamasuki lagi akan marhalah tadi, kacawali aku dibawa urang. Kan kisahnya sidin ni bajalan kauyuhan. Ada si marhalah tadi kan tunggangan. Ya kawayah ini ta bangsa gulendeng sapi tu ja. Ha? Lalu aku basumpah di hatiku, aku kada handak naik ka dalam gulendeng itu kacawali urang nang maangkat awakku. Lalu fahafartu li nafsi fir ramal hufrah. Aku tabuk, napa? Itu pasir, lalu aku babuat di dalam pasir tadi, basambunyi. Wa rawaitu jasadi fiha ila sadri. Fasami'tu sautan fi nisfil lail aliyan. Aku mendangar suara saling nyaringan tangah malam. Ya ahlal marhalah, inna lillahi ta'ala waliyan habasa nafsahu fi hadzal ramal falhiquh. Eh, rombongan urang nang mambawa tunggangan, bahwasanya seorang waliullah ada basambunyi di dalam tuyukan pasir. Dapati olehmu akan dia. Faja'a jama'atun, datang urang banyak. Fa akhrajuni wa hamaluni ilal qaryah. Lalu aku dikaluarakannya, diangkatnya aku, dibawanya sampai ka kampung. Wa ruwiya anna rajulan lazama baba Umar radhiyallahu anhu, fa idza huwa biqa'ilin yaqul, "Ya hadza hajarta ila Umar au ila Allah Ta'ala?" "Idhab fata'allamil Qur'an, fa innahu sayughnik an babi Umar." Ada seorang laki-laki kada maninggalakan rumah Sayyidina Umar. Lalu ada urang nang baucap, "Nang, ikam tinggalakan aja, ikam maninggalakan rumah ikam manuju akan Umar kah atau manuju Allah kah?" Bahasa kitanya, ikam ini di rumah Sayyidina Umar ini napa niat? Idhab, coba ikam kaluar dari rumah sini. Fata'allamil Qur'an, balajar Quran sampai bisa. Lamun ikam balajar Quran bisa, fa innahu sayughnika. Ikam kada boleh tidak, pasti sugih kaya. Ya kalu jar urang bahari, amalan sugih jar membaca Quran. Fadhahabar rajul wa ghaba. Sakali laki-laki nang mamadahi aku nitu hilang. Hatta iftaqadahu Umaru. Hilang laki-laki nang biasa ada di antara Sayyidina Umar tadi. Sehingga Sayyidina Umar mencari. Fa idza huwa qad i'tazala washtaghala bil ibadah. Sakalinya urangnya uzlah, lalu sibuk lawan Tuhan aja lagi. Faja'ahu Umar, dielangi oleh Sayyidina Umar. Faqala lahu, "Inni qad ishtaqtu ilaik, fama alladzi syaghalaka anni?" Aku ini rindu lawan ikam. Kanapa jadi ikam kada ka rumahku lagi? Qala, "Inni qara'tul Qur'an fa aghnani an Umar wa ali Umar." Aku sudah bisa membaca Quran, jadi kada perlu lagi aku bakawal Umar. Qala Umar rahimakallah, "Fama alladzi wajadta fih?" Ikam baca Quran sebukuan itu nang apa nang didapat? Qala, "Wajadtu fihi," dalam Quran nang aku lajarakan tu ada satu ayat, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Artinya rizki itu datang di langit, bukan datang di sini Umar. Faqultu rizqi fis sama wa ana atlubu fil ard. Sudah dipadahkan rizki datang di langit, kenapa aku mencarinya di tanah? Luput. Wa qala sadaqta. Wa kana Umar ba'da ya'tihi Islam. Maka akhirnya Sayyidina Umar menjadi raja nang saban hari datang ke rumah si laki-laki tadi balajar. Misalnya raja nang datang. Wa qala Abu Hamzah Al-Khurasani, hajjajtu sanatan minas sinin, fa baina ana amshi fit tariq, idh waqa'tu fi bi'rin fanaza'atni nafsi an astaghithu, ya kan? An astaghitha, faqultu la wallah la astaghith. Famastamamtu hadzal khatir hatta marra bi ra'sil bir rajulan. Abu Hamzah Al-Khurasani baucap, aku tulak haji pada satu tahun. Di antara rahatan di tangah jalan, kamudian aku tacabur di dalam sumur. Tacabur dalam sumur. Lalu nafsuku menyuruh supaya aku bakuriak, "Tulung, tulung." Kamudian akalku manangati. Ujar si akal, sudah artinya tagugur di sumur, bakuriak batambah sakit ai parau. Kada usah bakuriak. Lalu aku kada handak bakuriak. Maka baluman lagi sampurna hatiku tadi nang kada handak bakuriak tadi. Geretik itu baluman tuntung lagi, datanglah di bujur sumur tadi dua laki-laki. Faqala ahaduhuma lil akhar, "Ta'al hatta tasudda ra'sa hadzal bir, li'alla yaqa' fihi ahad." Eh, kawanku, Ini sumur membahayakan. Kalau ada nang lain tacabur, bahaya. Ayo kita tukupi sumur ini, kita limbuhi, maka sidin di dalamnya. Bah, ini maka jar sidin ini. Iya pulang am. Fa'atau bi khasabin wa bariyatin, maka fa'atau, mendatang keduanya, artinya dengan paring, ada tikar, handak malimbuhi sumur nah. Wa tammu ra'sal bi'r, lalu mereka itu apa? Menutupi kepalanya sumur. Fahamamtu an asih, ya nafsuku handak aja bapander lagi, ya kada bakuriak pang. Artinya, unda maujud. Faqultu fi nafsi ila man asih. Lamun nang dikuriaki itu biasanya orangnya jauh. Sedangkan dalam Quran, nang dalam pelajaran tadi, wa nahnu aqrabu, Tuhan itu parak aja. Jadi rasa supan pulang bakuriak. Nah, iya aja pang. Lalu ila man asih wa aqrabu minhuma, wasakanat, artinya tenang nafsuku. Fabaina ana ba'da sa'ah id ana bisyai'in ja'a. Kada berapa lawas datang sesuatu. Wa kasyafa an ra'sil bi'r. Ada sesuatu, aku kada melihat. Napakah? Pokoknya ada sesuatu nang datang membuka tutup napa? Tutup sumur tadi. Wa adla rijlahu, lalu inya maulur batasnya. Kada tahu jua siapa kan ini, napa tahu. Pokoknya hari malam batasnya diulurnya. Nah, iya pulang ini. Yo. Wa ka'annahu yaqul, tapi pina-pinanya tah jadi maulur batis menyuruh baingkut di batis unda. Pinanya ta'allaq bi fi hamhamatin lahu. Ya kan? Hamhamah tu di dalam bisikan hati. Kuntu a'rifu dzalik, tapi aku yakin ini adalah satu jalan untuk keluar dari sumur. Aku pingkut ya batisnya nang tadi. Batis siapa kada tahu. Fa idza huwa sab'un, sakalinya dipingkuti, haro binatang buas. Nah, pulang. Famarra wa hatafa bi hatifun, ya Aba Hamzah, alaysa hadza ahsan? Mbahnya dipingkuti, ditariknya keluar aku pada sumur. Mbah itu terusnya bukah. Si binatang buas tadi. Nang manyalamatakan tu kada dikira-kira. Ada manusia tadi malimbuhi. Ada si binatang buas nang maangkatakan. Ujar suara, "Ih, Aba Hamzah, bukankah perbuatan aku selaku Tuhan menjadi kebaikan lawan urang-urang nang tawakal kepadaku?" Jadi setiap urang tawakal lawan Tuhan, pasti ada aja jalan keluar nang bagus. Tapi sampat jua, tapi sampat repot jua pikiran. Tangah malam batis bahunjuran masuk dalam tenda. Rasanya rasa manyuruh bapingkut jua, sakali dipingkut, haro binatang buas. Inya ni imbahnya dipingkuti urang, mahanggus, pas ka atas satu. Inya bukah surang salamat. Najainaka minat talaf bit talaf. Iya kan? Famasyaitu wa ana aqul, lalu aku bajalan sambil mangasidah. Nah, mun sudah kawa mangasidah tu hampir hafal tu. Nahani haya'i minka an aksyifal hawa wa aghnaytani bil fahmi minka عن الكشف. تلطفت في أمري فأبديت شاهدي إلى غائبي، واللطف يدرك باللطف. تراءيت لي بالغيب حتى كأنما تبشرني بالغيب أنك في الكف. أراك وبي من هيبتي لك وحشة، فتؤنسني باللطف منك وبالعطف، وتحيي محبا أنت في الحب حتمه، وذا عجب كون الحياة مع الحتف. نهاني حيائي منك, telah menegah akan daku maluku dari Engkau ya Allah, bahwa aku itu membuka akan apa nang diinginkan hatiku dan mengayakan akan hatiku dengan pahamku dari perbuatan Engkau, sehingga aku kada bersuara. Engkau selalu memberi rahmat nang halus-halus lawan diaku pada maurus diriku. Maka Engkau menyatakan kepadaku akan kezahiranku sampai kepada nang gaib. Bermula kasih sayang itu didapat dengan kasih sayang jua. Maka Engkau menampak kepadaku di alam gaib, seakan-akan Engkau menghibur aku di alam gaib, bahwasanya Engkau itu ia banar di tanganku. Aku melihat Engkau dan di diriku ini adalah takut bagi Engkau, lalu timbul kegelisahan. Maka sekiranya tidak ada rahmat Engkau, niscaya aku ini kada senang. Dan Engkau menghidupkan aku itu sampai sambil mencintai aku. Maka bermula hidupku ini adalah ganjil. Napa tadi ganjil ni ya? Ha, imbah itu tadi aturan binatang buas memati kalau sekalinya menyelamatakan pada jahirnya. وذا عجب, bermula ini satu keajaiban, yaitu keadaan hidupku, ya kah, di dalam bahaya, bahaya besar. وأمثال هذه الوقائع مما يكثر. Banyak lagi riwayat-riwayat kisah-kisah itu. وإذا قوي الإنسان به, apabila kuatlah manusia ini dengan husnudzan kepada Allah tadi, وضم إليه القدرة على الجوع قدر أسبوع من غير ضيق صدر، وقوي الإيمان بأنه إن لم يسق إليه رزقه في أسبوع فالموت خير له عند الله عز وجل. Dan ini lantaran sidin tadi kuat menahan lapar, ya kah? Sekadar seminggu. ثم التوكل بهذه الأحوال والمشاهدات، وإلا فلا يتم أصلا. بيان توكل المعين. Kemudian berpindah pulang. Ini nang sudah tuntung tadi kan, pembicaraannya masalah tawakal urang nang baparut sabuku aja. Lamun urang bisi bini pang, atau bisi anak, atau bisi uma, atau bisi dangsanak, pokoknya bisi tanggungan. Macam apa tawakalnya? Nah, ini nang kita bicarakan akan datang. Mudah-mudahan Allah Ta'ala seorang yang ada mempunyai tanggungan, maka hukumnya kada sama lawan urang nang sendirian hidupnya. Karena bahwasanya urang yang sendirian hidupnya tiada bujur tawakalnya kecuali dua perkara. Pertama, tahan seminggu kada sing makanan, dan ketiadaan menanti-nanti rezeki itu daripada makhluk. Nang kadua, wa dhiqi nafsin, daripada ketiadaan sempit hatinya. Pertama, tahan seminggu kada sing makanan, nang kedua, hati lapang aja. Bermula hati lapang ini adalah pintunya iman. Kami sudah menyebutkan di antara jumlah pintunya iman bahwasanya senang hati dengan mati, iya kah? Iya kah? Sudah disebutakan bahwasanya di antara pintunya iman adalah senang mati, karena mati itu tanda urang cinta. Urang nang cinta itu handak badapat lawan nang dicintainya. Sedangkan nang dicintainya urang nang baiman adalah Allah. Jadi, setiap napas nang kaluar dan masuk handak banar badapat Tuhan. Nang disenanginya itu napasnya itu tatahan, baik masuk kada kaluar lagi, kaluar kada masuk lagi. Itu nang paling dikasihi, dicintai oleh urang nang baiman. Handak badapat lawan nang dikasihinya. Ya ayyuhalladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillah min dunin nas fatamannaul maut in kuntum shadiqin. Jadi, urang nang bujur imannya itu, pertama, seminggu kada sing makanan, tahan. Nang kadua, andai kata mati, senang aja. Nah, ini inya tahu bahwasanya rizkinya itu adalah mati. Jadi, mati itu termasuk rizki jua. Mati itu termasuk rizki jua ngarannya. Badapat lawan nang dikasihi. Lamun urang kasih lawan Rasulullah, di dalam kubur Rasulullah ada. Sawaktu kita dalam kubur, Rasulullah ada hadir. Buktinya dipertanyakan oleh Munkar Nakir, "Man hadzar rajul alladzi bu'itsa fikum wa fil khalqi ajma'in?" Siapa laki-laki nang ini nah? Ngarannya, tugasnya diutus kepada nyawa dan kepada alam semesta, ngarannya siapa? Jadi, urang nang mautamaakan cinta hatinya kepada Allah dan mautamakan cintanya kepada mazhar Allah nang paling sempurna, yaitu Rasulullah, mati itu paling nyaman lawan inya sudah. Dan mati itu termasuk rezeki lawan inya. Nah, ini walaupun kalau dipandang segi keduniaannya kurang, karena urangnya kada bisi usahaan. Tapi kalau dipandang akhirat, urang ini ngarannya hebat. Jadi, kurang pada pandangan dunia, hebat pada pandangan akhirat. Sedangkan akhirat kada kawa disamakan lawan dunia. Walal akhiratu akbaru darajat wa akbaru tafdila. Maka inya itu malihat bahwasanya Tuhan telah maunjuk kepadanya nang paling bagus daripada dua rejeki. Kalu rejeki hidup, bagus jua. Rejeki mati, bagus jua. Mana dua bagus nang dua ini? Nang paling bagus adalah mati. Ya kah? Apalagi di akhir zaman ini, kalau menurut hadis-hadis Nabi nang mengenai akhir zaman, lah, di antaranya, "Fabatnul ardi khairun laka min dhahriha." Lebih baik parut bumi daripada atas bumi. Karena di zaman akhir ini, maksiat sudah bahamburan banar. Nang mahalang-halang antara kita dengan Allah dan Rasul manyaraput. Nang mahalat antara kita dengan Allah dan Rasul manyaraput. Jadi di dalam hadis Nabi nang panjang putingnya, "Fabatnul ardi khairun laka min dhahriha." Lebih baik parut bumi, artinya mati, daripada hidup. Ada lagi hadisnya, "Yadzubu qalbul mu'min kama yadzubul milhu fil ma." Hancur hati urang nang baiman di akhir zaman saparti koreng dibuati, anu apa, dibuati uyah, nang kaya apa padihnya. Kanapa? "Lima ra'a minal munkarat wa lam yaqdir ala taghyirihi." Ala taghyiriha mintu. Karena macam-macam maksiat kada kuasa maampihinya, kada kuasa marobahnya sudah. Kada kuasa marobahnya di saganap segi maksiat. Di mana aja manyaraput maksiat. Maksiat di hati, maksiat di utak, maksiat di awak, maksiat di makanan, di minuman, di pakaian, di macam-macam, manyaraput sudah. Di rumah aja kah sudah ya, kada badosa jua, apalagi bakaluar pada rumah. Maginnya. Jadi antara mati lawan hidup, kapada urang nang tawakal kapada Allah, lebih baik mati daripada hidup. Sedangkan hidup itu rezeki jua, mati pang rezeki jua. Lalu kapada urang ini rezeki nang bagus yaitu mati, diunjuk Tuhan lawan inya. Nang kurang bagus yaitu hidup, nah itu kada diunjuk. Jadi inya tibin nafs, senang aja. Senang aja inya. Wa anna hadza huwal marad alladzi bihi yamut, dan bahwasanya umpama inya itu sakit. Inya yakin bahwa sakitnya ini adalah manyababakan kamatian. Lalu apabila sakit itu jambatan mati, maka inya katuju banar lawan jambatan tadi. Pulang. Nah. Min babi ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajibun. Lah itu. Jadi kalau ada tanda-tanda mati sudah di awak nih, gembira banar inya tuh. Sabab ini Tuhan handak maunjuk lawan inya nang paling bagus, yaitu hidup di akhirat. Hidup di akhirat. Sabab urang kaya ini kan kada mau matinya. Urang kaya itu kada mau mati. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihin bima atahumullahu min fadlih. Nah, fabihadza yatimmut tawakkul lil munfarid. Dengan dua perkara tadi, pertama, seminggu kada makan, ranai aja. Nang kadua, inya itu mamilih mati daripada hidup. Dengan dua perkara itu, kepada urang nang bujangan, sempurnalah tawakalnya. Barsalahan lawan urang nang bisi tanggungan. Dan haram hukumnya memberat-berati tanggungan supaya tanggungan kita itu sabar atas balapar. Itu hukumnya haram. Lamun misalnya nang laki, tahan aja lapar seminggu. Nang bini, jangan seminggu. Sehari aja kada tahan inya. Nah, haram si laki itu Memaksa bininya balapar. Haram hukumnya. ولا يمكن أن يقرر عندهم الإيمان بالتوحيد وأن الموت ألذ رزق مغبوط عليه بنفسه إن اتفق ذلك نادرا. Dan haram pula si nang laki tadi mendidik bininya bahwasanya kita handaklah memandang wahdaniyat Tuhan aja, dan bahwasanya mati lapar itu rezeki jua, haram. Sebab ini bini kita kada sama lawan kita imannya. Nah, itu. وكذا سائر أبواب الإيمان, nang kaya itulah samunyaan pintu-pintu iman kada kawa disamaakan antara si laki lawan tanggungannya. فإذا لا يمكنه في حقهم إلا التوكل المقتصد. Maka kada bulih bagi urang nang batanggungan kacuali tawakalnya mampunyai ikhtiar, ada mampunyai usaha, barang aja, pahumaan kah, ya kah, toko kah, nya nang ngaran ada bisi tanggungan. Ada bisi toko kah disewaakan, ada bisi pahumaan kah disewaakan. Itu urang nang bisi tanggungan. Balain pada urang nang bujangan. وهو المقام الثالث كتوكل أبي بكر الصديق رضي الله عنه. Nah, ini makom yang ketiga, yaitu seperti tawakalnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu tatkala sidin jadi khalifah, ya kan? Baapa semalam sidin? Hah? Baapa semalam? Hah? Baapa semalam jadi khalifah sidin? Hah? Ada kena ingat? Hah? Baapa semalam? Iya. Ujar kita itu ngarannya menjual rombengan. Marombengan. Lalu rakyat kada setuju. Lamun pian sambil badagang, kada taurusi lagi lawan rakyat. Bah, macam apa nang nyaman lawan rakyat? Ujar rakyat, nang nyaman banar, pian itu jangan badagang lagi. Cuma pian gaji haja ditinggiakan, dinaikakan gaji pian supaya cukup gasan anak bini pian. Amun kaya itu jar sidin, akur ai. Nah, jadi sidin tu pagawai ngarannya, ya kan? Nah, gaji nang asalnya kada cukup untuk bini dan anak, terpaksa untuk mencukupi itu badagang kain tadi, ya kan? Cuma lantaran adanya rakyatnya ini tadi, kalau sidin sambil bercampur badagang, kada taurusi lagi lawan rakyat, si rakyat kada hakon. Ujar rakyat, ambil aja di kas negara duit. Sainggan kecukupan pian sarumahan, artinya gaji pian lah dibanyaki. Asal ampih bajualan rombengan kada. Supaya pian itu 100% mikirakan rakyat aja lagi. Lamun kaya itu, akur aja sih. Nah, itu ngarannya tawakal urang bisi tanggungan. Kalau kita lihat, ya kalau Datu Kalampayan, berapa bisi pehumaan, berapa bisi kebun, ya kan? Almarhum arwah Guru Kasyful Anwar, berapa bisi kebun gatah, ya kan? Berapa duit sidin pulang nang dijalanakan oleh urang lain badagang amas. Barapa pulang duit sidin nang diunjuk lawan arwah kai Haji Mulia, kuitan Guru Seman, mandagangakan intan. Ha, barapa gajian sidin pulang di sekolahan sebulannya di Darussalam? Maka hasil daripada gajian Darussalam, hasil daripada ujungan amas, intan, dan kabun gatah, dikumpulakan kaampatnya, dibariakan sidin sebagai honor tambahan bagi guru nang maajar di waktu itu. Dan sidin manggaji guru-guru nang maajar itu kada sama. Di mana kada samanya? Yaitu manggiring tanggungan guru itu. Pabila guru itu maajar misalnya di kelas tahdiri, tapi urangnya saban tahun bisi anak, jadi banyak kalu bisi anak, maka gajinya itu dibanyaki sidin. Walau urang maajar misalnya di kelas sanawiyah, ya kah? Tapi bujangan aja, maka gajinya sedikit. Jadi pas saja tah lawan keadaan urangnya. Nah, lamun urang nang maajar di ibtida dibari gajinya 5.000 sebulan, nang di aliyah dibari misalnya 500.000, sedangkan nang 500.000 ini bujang, nang di ibtida itu tadi bisi anak 11, roko pulang isapan godang uyah, bagodang garam. Nah, nang kaya itu Guru Kasyful Anwar nang bakisah nih Guru Seman. Hah? Kena waktu bulan puasa pulang sidin bajalan ka urang sugih-sugih minta jakatnya. Bahnya dapat jakatnya itu dibagi pulang gasan guru-guru nang maajar jua sebagai honor, supaya guru-guru nang maajar ini kadada lagi bacampur pikiran urusan ongkos. Sebab ongkos sudah ada, napa lagi nang dipikirakan? Jadi supaya hati si tuan guru ini bersih daripada dunia. Jadi maajar itu dasar ikhlas, karena gala-gala imannya sudah ada, yaitu almarhum Guru Kasyful Anwar nang maaturakannya itu tadi. Cara-caranya tadi. Nah, kemudian, إذ خرج للكسب فعم دهور البوادي وترك العيال توكلا في حقهم أو القعود عن الاهتمام بأمرهم توكلا في حقهم فهذا حرام. Adapun urang nang bisi tanggungan, lalu inya itu masuk ka hutan, anak bininya kada digaduhinya. Tahu ai nyawa jar, handak makan babisa-bisa aja situ. Unda ni sudah tuha, unda mahadap mati ja lagi. Jadi unda handak baibadat aja. Urusan nyawa nini si Aluh ai. Umpamanya bacucu nah sudah, tasarah nyawa aja, handak makan bacari nyawa itu. Ulah bodoh kanapa kah? Duah nasi kuning ka nyawa. Pendeknya nyawa aja lagi bapikir-pikir, mun unda nih sudah sibuk handak mati nini pang, handak baibadat aja, haram hukumnya, tahu kah? Kada boleh. Sebab imannya bini lawan anak kada sama lawan kita. Apalagi wayah ini, ya Allah, lamun anak kita sekolah, ongkos banyak. Ya kah? Ongkos bus saja dulu. Berapa ke sekolahan ongkos bus sebulannya? Apalagi kada umpat bebus. Bebeca, berapa pulang seharinya? Apalagi kada mau bebeca, bebus kota. Hah? Hah? Apalagi kada mau pulang motor urang, handak motor sorang, minta antarakan lawan abah. Handak ba-Mercedes pulang. Dan pabila naik kelas, sebukuan awak baalih pakaian. Seragam. Ya banar paragam. Jadi kada kawa kita-kita nang bisi anak dua ini malapas ikhtiar. Jadi oleh sebab itu mesti kita sambil bapikir dulu, sanggup kada? Jangan mamprodok anak lamun batas kada sanggup jua. Ini produknya main terus tapi kada sanggup. Ni'ma ma qala sadatul uwal, awwalul fikri akhirul amal. Itu nang paling baik perkataan urang bahari, sebelum kita bagawi kah, habis-habis dulu bapikir, matang-matang dulu bapikir, sanggup kah kada kah? Matang-matang dulu. Mun watas kada sanggup jua, babalakangan aja. Iya. Atau naik di kanan, turun di kiri, jangan basinggah. Ini kalau basinggahnya ini nang bahaya banar.